Ah hello subscriber YouTube channel Panggau Libau. So, soalan kita ngagai aku hari nya kita deka nanya baka ni gaya jari kengkang ke bisi ditusi kaki kitai ngaban ba video ku ke siti nyin. Okay. So, tu iya aku bisi tetemu ke siku anak mit ti ngembuan jari kengkang. So tu iya ti kita ka meda. Nah tu, tu reti iya, iya putus kitu sambung iya baru enggau siti tu. Enggau iya putus kitu. Besambung sida iya. Kitu ni ni besambung kitu. Nyadi ti jari kitai biasa iya enda enda besambung enda lurus kitu. Iya putus putus putus. So enggau iya tu ari tu sampai kitu sekali jalai diri sekali nya reti iya jari orang kengkang. Reti jari kengkang tu reti orang kempang, orang berani ti baka bebunuh endang sigi amai kempang ati munuh orang. Baka nya ke. So bisi chara untuk kitai ngatur utai ke tu bisi chara enti sembahyang ngena chara sembahyang enti ke agi ngena chara adat lama kita tau miring ngena piring lapan dua kali perungu. Okay da nya tadi tanchang ke ubung mirah ditu ditu kena di uhh putus enti ditu kena di mutus ke reti tadi. Jari ke kengkang tu. Kenya iya. Enti siti aja kengkang, siti aja piring lapan. Enti siti tu enda nibuh. Baka nya ke. So, nya aja uhh saut tanya aku ngagai soalan kita ke hari nya. Baka ni gamal jari orang ngembuan jari kengkang. Baka tu gamal iya. Buka eh tanya. Ulih ke rambai agi? Buka sani jari dia buka agi. Baka nya agi. Haa nya iya. Haa. Nya peda agi nya. So nembiak ke ngem uhh ku nembiak ke pangku ku diatu ke benama Sani nah umur semilan taun ah umur semilan taun nya iya. Cukup berani. Cukup berani. Aku aku pengelama aku idup baru aku temu ke orang ngembuan jari baka tu. Aku ngelama tu aku ingat ke ulih tepeda ke jari kengkang tu orang tuai engka bisi ngembuan nya. Tang sekali tu tepeda ke nembiak nasib amat malam tu. So nya tadi soalan ngagi semua jawapan ke Ditanya kita ngagai aku ngelama tu. Nyaja ari aku. Eh nya pejam pegari tu ketua raja. Anang ninga semua siga semak selalu. Always support this channel Panggau Libau. Thank you.